Banyak kena tumudun, tumudun orang kita ke mati. Mapan sida kita bangsa pun bangsa. Bisa. Iya. Udah, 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 Bang. Goyang itu, ya, pinggir deh. Paling keras, Bang. Nah, sing itu punya goyang, Bang. Ada gaya, Bang, gitu. Pak, melinggih, melinggih, nggih, melinggih, nggih, melinggih, nggih. Ya, senternya apa kan Rawana. Rawana nu ini sih. Rawana. Ya, mantap. Ya, itu dulunya. Lon sing ada apa pemain. Ya, ini bukan itu sing ada. Itu kalau itu bunyi main, kalau lon yang main kalau. Sing lon. Itu sing bawa Yoton singsal Hyang Brahma ngunati pepempang. Ratu inuah dening sira Hyang Durga. Kéwala yan mangkana enak kante katemu. Rikala ulun tumudun aning catus patan. Apan sira tepang dateng maring Wismanta. Denuta kanggo sira wang jiwa kaya mangke. Mapan kita ngelar panca duga aneng mata pada. Mapan kita tanu mangat bisa mansida yang sira. Lan sampun manusampun nglarang upacara yadnya aneng mata pada. Wenang pangandika mok jumujuk kami siwalaka. Yan tanu mangat. Manusampun nglarang upacara yadnya aneng mata pada. Wenang nglarang panca duga. Lalu, sira tepung wangku kaya anu kuat. Yan mangkana nak rengu akenu udah sira yang butuh mikir. Mapan ulun anu aning catus patang bisa. Kabeh dening Sang Hyang Kala Cili Kena. Oh, dia. Yang ini pangkaliang punapa iman. Oh, ulun pinaka bumi kita. Ulun nangubuk kangin jagat. Wata butuh, butuh kita wakil sira yang butuh. Mapan ulun angawe muka. Ya, dunia. Ayo, cerita apa yang udah? Mangke tonton pengajian sira kepegang menadi. Yang mangkana enak pengulih pengali itu. Iya. Ayo, wakil. Iya. Iya. Mapan topeng wan natan kasidan, anyupat kucil yang itu. Yan mangkana lah padona, yan suara tumudun itu. Mangkana cukup tangan dari semuanya berkata. Mapan para déwata sih kelawan ulun. Wata king buta, lemah ing sira yang. Yang suara menadi balung suari, balung suari menadi panas pada aja. Yan mangkana katuling katuran. Apa itu nana sipati ya? Mapan kita catur sana. Sang Hyang Deli Semayu Nata kasidang empat sira yang itu. Mapan yang Durga wasta buat durhaka sira yang. Yang kasidan lupa sira yang Durga. Sang Hyang Gana lamat hana sira Durga kane jasa. Yan mangkana tadi nang mangkena pemulih penyakit. Iki amat kepada. mulih pengalih mapan kita takut sana tuh. Ya. Mangkana waktu balasan aku sampaikan. Ya, ada. Ini pas iblis gitu. Wah, ini karpet. Hah? Lan mangkana ngasih bakti kelawan sira Hyang Duta. Rikalaning napak Napak aku berenang catus patang désa. Mani pemerintahan ketiga, lamakan kita melakukan ketiga. Ngalaken batin kebangunan.